Uggwá Inglícor mazé bosón asé, "Justice delayed, justice denied" hoó. Mani bisaroré zodi tuñí dhúlaile, tar mani bisaroré tuñí inkar goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Onará beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así, Rohingya zati báin ókkol. Onará cómot báin ókkol bout din fore házir óiyi báin ókkol, beci hóbor no tulí de ziyóre channel or mazé. Jubair Khan channel or mazé báin ókkol. Onará báin ókkol aijja hoddé news deháiyum, alhamdulillah, beci bála, sóna zoruri, beggún ottu alhamdulillah. Beci bála news aijja báin buijjó no diya, onará video no tani last foijjonto saiba, to onará video ma kissú buzí fariba báin buijjó no diya. 2026, alhamdulillah. Arekká request báin ókkol, video gom laile onará like comment gorí diba, ki saibolla video onará cúru gorí diba beggúne. Báin ókkol, arekká request bar bar hoóir báin ókkol, añí onará last foijjonto video saiba, to onará kissú buzí fariba báin buijjó no diya, onará kissú ma zani fariba de báin. Onará to báin ókkol, onará video fúno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tomar Rohingya bái boin, ze ziyánot asó yíanot Allah taala janor malor hefazot rakók. Aijja ICJ r muntu ahéri din hísafe aigiyé, yar age honodin no aiyí, hás gorí ebaror hearing or mazé. Fed up óiye hás gorí diyan reason loiyaré aá no za. Foila reason óilde uggwá Inglícor mazé bosón asé, "Justice delayed, justice denied" hoó. Mani bisaroré zodi tuñí dhúlaile, tar mani bisaroré tuñí inkar goijjó fán héndilla hotá. Yíano hás gorí añárar hálotor uore practically lot fa giyé kiyén hoilé, zenne niki 2020 mazé Bormar uore zafiye sumfiye cecca goijjil, mani hukum goijjil sairgán cisor uore, Bormattú mana foribó hámaká binding hísafe. Ek nombor óilde héçe zin basi asé Bormar decór bútore Rohingya ókkol, Mongdu, Budidong, Raidong, hítararé arekbar repeat gorí genocide no fán, tararé nosol kuci no goré fán. Dui nombor mazé hoilde tarar uore honókkan oinno uggwá second, mani arms group hók, ze honó group, Bormar military bade ze honó uggwá party, ze honó de asé extremist group, honikiyór zoriya asé de koum hínoré zulum no fán, ítarar honókkan zobordosti no fán, tararé hefazot táke fán en hoi. Tin nombor mazé ar zin yar age zulum gorí felaiyé, zaga ókkol, marhá ókkol, evidence ókkol, proof ókkol accíl, hínoré hefazot rakón, hínoré luksan no gorón. Sair nombor mazé ei Bormattú report diya foribó, 4 mac bade ebbar ebbar, yar bade 6 mac ebbar ebbar, eriya zetodin faisala no ói todin. Tóile yiánor mazé saito gile Bormaye ekkáno follow no goré de yián dahá giyé. 2020 bade 23-24-ot aiyére turamura Mongdu, Budidong, Raidong basi accíl hín ekkuare wipe out goríyaré bair gorí de felaiyé, zulum goijjé, onora añára hoi fari. Case yiánor zoriya añára faida no fai hoóde cis yián dahá giyé. Ói bade yó eriya. Toi arekkán óilde ki, hás gorí beci afsusor hotá, añárar koum aijjó foijjonto ze niki zulum goijjé Bormar military óite loi fúañti miliyaré Mog, tarálloi añára mili farir hén hoiddé óite gile, añárattún hondilla córmor hotá, hondilla gairot sára ekkán hotá. Yahá tok ke, yián ekkán fura Kuran Córifor uggwá ayator against ot zaiyaré añára ham goijjí, hás gorí military loi mili, Mog loi mili, zidine mili eriya. Kiyá hoilé, Kuran Córifor ayat to mention goríbar ar ekkán hotá hoibálla saiyum. Añárar kessú decór alem ókkol óite loi, añárar elómdar ókkol maincé hoó de ki, tui moloi no ós, tui Kuranor mani keéngorí hobi, tui ejazot kontú faiyós. Yián hoilé ekkán cis hoitó mone hoódde, añárattún ki bondar hotá fúna foredde náki Allah adde Allah nobir hotá fúna foredde? Tóile becók, yián, no doubt, añárattú Allah adde Allah nobir hotá fúna foredde. Allah nobiye hoódde ki, "Ballighu anni walau aya." Convey my teaching, even if it is a single verse. Tuñí zodi uggwá Allar nobir cíkkattún, Kuran adde hadisottún zodi uggwá ayatoré tuñí buijjó de óite gile, uggwá sentence tuñí buijjó de óite gile, tuñí ibáre ar zonor hañsé foóñsa hoiyé. Yián óilde tuáñlla compulsory, yián tuáñlla foroz, obligatory, yián tuáñlla zimmadari. Tóile aijja añára duniyabi fonná 20, 25 bosór, 30 bosór fori faijjí. Te Kuran adde hadisoré ki añára study gorí no farir? Yián añárar ekkán dhoóñr komzuri. Fottí zonottú study gorá foribó, yián ar zonor hañsé foóñsai foribó, yián foroz fottí uggwá muuminolla, fottí uggwá musolmanolla. Héte fare uggwá Kuran Córifor ayat onora samne reference dito mone hoódde, Sura Al-Mumtahina, chapter 60, 60 nombor sura. Yar mazé uggwá 9 nombor ayat asé, Allah taala hoódde ki, "Innama yanhakumullahu anilladhina qatalukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun." Ayat ibár mazé Allaye hoódde ki, aññí tuáñráre bilkúl mana gorír ó maincólla ettefak ónottún, ze niki Tuáñrare tuáñrar dórmolla bóli tuáñrar loi maramari goijjé, tuáñrare góttu bair gorí diyé, ar zetará niki góttu bair gorí dibar cómot taráre modot goijjé. Koum híin loi tuáñra honó ottót ettefak no óiyo hoiyé. Tuáñra zodi ettefak ódde óito gile tuáñra añár naforman, tuáñra de asé zalem ókkol en hoiyé. Tóile aijja añára héttor uggúa Kuran Córif ayat Allah taala kiliyar gorí mana goijjé de, cis híinoré foijjonto añára eddikka rakíyaré añára hé Mog Borma ziíne niki añáráre zulum goijjé, híin loi añára miliyaré ham goijjúm en hoódde óito gile, yáttu ar Allar naformani ki óit fare? E diyan cisor zoriya, hás gorí ICJ r muntu añára no za. Toh, mani, fuañijja aijja beci close asé, ítara hoiyé bóli aijja aiyaré onorar samne sóiyi message cán diyé niya, bad baki yían onora báfi faror. Khairi wa sharri, Allah ziyán goré mani bála lagoré, mogor añárar uore imtihán iín Allar torfóttun. Tóile añára hoddúr Allar razi gorí farir, añárar hók añára hoddúr Allaye hoóde torika loiyaré añára mumikká zai faijjum hoóde cis yían nizor fáisala nize lowa foribó. Toi baade de asé, nize yíanoré buzí faijjum de. Hari cúkuriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.